Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qala ta'ala, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aksaran nas la ya'lamun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa 'ainin la tudma'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan berkat kudrah dan iradah-Nya Allah lah, sehingga geutanyoe nibak malam nyoe berkumpul di dalam saboh tempat yang sangat-sangat geutanyoe cintai, di dalam saboh tempat yang bak tempat nyan na janji Allah melalui utusan Rabbul Izzati. Artinya, berada tanyoe dalam pesantren, berada tanyoe dalam dayah, dan malam nyoe neubri kesempatan kepada geutanyoe oleh Allah untuk tasaksikan intan berlian dan permata yang bisa berjalan di dalam dunia. Mereka adalah para yatim piatu dan anak-anak daripada fakir miskin. Rasulullah na yue peugah lé Allah, di ateueh tanggong jaweueb ureuëng beriman, manusia nyang ka lheueh neulahirkan keu dunia oleh Allah, tentang pentingnya menjaga siapa pun dia, siapa pun orang tuanya dan ibundanya. Dia datang dari suku mana, itu tak penting. Dia terlahir daripada keluarga yang mana, itu juga tak perlu. Karena Allah hanya menunggu kapan waktunya untuk dipertanggungjawabkan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Nanti pada hari kiamat, persiapkan jawaban. Di ateueh saboh pertanyaan khusus, inti pertanyaan nyang neubri lé Allah. Di antara tanggong jaweueb ureuëng duek dalam dunia nyoe, tanggong jaweueb geutanyoe nyang ka baligh, nyang beurakal, kaya dan miskin itu bukan ukuran. Tetapi lé geutanyoe geuyue perhatikan semampu. Yang jelas, jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Akan Allah Ta'ala tanyakan pada dikau, wahai hamba Allah, cucunya Adam, umatnya Muhammad. Bagaimana kamu bersikap terhadap para yatim piatu, terhadap kehidupan para fakir miskin yang Aku titipkan di dalam dunia? Memahami Islam tak semudah lagée tabaca dalam kitab, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng dayah. Lheueh tabeuet neupeubeuet lé gurée, neupeubeuet lé murabbi geutanyoe, neuajari geutanyoe teuntang seluk-beluk atoran Allah nyang na dalam Islam, nyang na dalam iman. Tetapi kenyataan sangat jauh perbuatan geutanyoe dengan apa yang telah kita pelajari. Itu menandakan kita masih banyak salah sehingga Allah Ta'ala tidak memberikan kesempatan untuk kita berbuat, mempersiapkan amal kebajikan untuk tawoe bak Allah, mulai tateubiet daripada dunia menuju dalam alam barzakh dan akan keluar menuju kepada persidangan Allah. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatim wa li ghairi hataini fil jannah." Orang yang membela, menanggung, mau santun terhadap kebutuhan para yatim, wa li ghairi, dan yang bukan yatim, karena leueh tanggong jaweueb laén. Nyang bék peugah hai, meuhai bék jak keunoe. Man ho tajak, woe bak thon. Ban bak thon nyan, tatuho woe keudroe. Meunyoe ka trok keunoe donya hana alasan. Jangan pernah engkau katakan, "Aku tak mampu," karena perkataan itu bukan hakmu. Kenapa? Karena nafsu telah memerintahkan dirimu yang dia bersekutu dengan syaitan. Di saat kita tidak bisa menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah, jangan salahkan Allah, tapi salahkanlah dirimu. Kiban cara tapeusalah droe, karena geutanyoe hana taduek sawa-sawa nyang tukang pacu geutanyoe. Keupeue dek lawan Allah? Nabi neupeugah, "Asyaddu a'da'ukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah dirimu. Hana peureulée geutanyoe tapake ngon ureuëng nyoe ngon ureuëng jih. Hana peureulée geutanyoe tatudoh si populan, si populit. Karena dia telah menyakiti kehidupan geutanyoe, perasaan geutanyoe. Itu bukan hakmu. Karena mereka bukan musuhmu. Rasulullah telah bersabda, "Asyaddu a'da'akum nafsukum." Dalam hadis yang lain, Nabi neupeugah, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu." Maksudnya, nafsu tetap pada makna nafsu. Allah tetap pada makna Allah. Soe nyang turi nafsu, maka ituri Allah. Nyang hana turi nafsu, uroe malam pasti dilawan Allah, artinya dilawan peurintah. Tanyoe sering tadeungoe-deungoe, "Man arafa nafsahu arafa rabbahu," soe nyang ka turi droe turi Allah. Man pakon tan taseumayang, pakon hana tem jak beuet, pakon akai meukurok paréh? Pakon lé geutanyoe sakét até teuku ureuëng laén? Meunyoe memang tanyoe tateupeue droe teuh manusia ciptaan Allah, kenapa kita masih membantah terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah? "La takhunu 'ala Allah wa la 'ala Rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Itu adalah aturan dari Allah. Kenapa sampai dengan sekarang kita masih mengkhianati Allah? Mengkhianati perintahnya, mengkhianati Rasulnya, dan mengkhianati amanah yang telah kita terima dari Allah. Pajan ka tateurimong amanahnya? Dari alam sononya. Idéh meunyoe kheun awak nyoe alam sono. Pat sononya? mantong dalam rahim ma teuh. Cangklak that lidah geutanyoe bak tameututoe deungon malaikat mawakil. Trok keunoe ka le that protes. Meunyoe memang hana seunang, bék jak phon kon. Bék trok keunoe salah po nyoe, salah po jih. Mamai salah, po paléh. Nyan kon kudu meunan, ya. Droe ka bék bagah that ka keunoe ku abiya nyan. Jeuet geusiat tanya. Nyan ka jeuet leubeh tameurunoe jiba Aceh, tanyoe ureuëng jak beuet beuleu peue jeuet teuh. Nan mantong tajak beuet, nyan jak beuet nyan jak ikot baiat, peue nyang na beutingat mandum. Beuet basa Aceh, baiat basa Arab. Nabi ka lheueh geupeubaiat para sahabat di ateueh peurintah Allah. Geutanyoe hana meurumpok deungon Nabi, maka tajak meurumpok deungon peuwaréh Nabi. Tajak deungoe baiat Nabi keupada para sahabat. Kalau kamu belum bisa menerima baiat, maka kamu itu manusia yang tak jelas dengan syariat Allah. Paléh nyan nunggu basa Aceh, basa Arab talbis. Ya kan? Na trok, na meurumpok kalimat nyan lam kitab. Nah, nyang toh ilée Iblih, ureuëng nyang sama akai ngon Iblih, Iblih. Dalam kitab geukheun talbis, basa Aceh paléh. Pakon manjeuôh that kiban cara geuilat sampai dari talbis jeuet keupada talbis? Dari talbis jeuet keu paléh kiban cara geuilat, nyan tanyong bak ureuëng awai. Ha, tabai tanyoe hana tabeuet ngieng Arab basa Aceh. Ataupun hana tameurunoe huruf ilat lagée ilat bak nèk, tapi tanyoe teutap alif ipuna nèk huruf ilat teutap alif wa ya. Bak ureuëng Aceh le bahasa nyang 'oh watée neupeugah, kadang-kadang jauh daripada kalimat nyang sebenarnya. Lagée beuet hi. Beuet huruf saban teubaca salah. Nyan keuh jeuet beda jih. Meunyoe hana tabeuet kitab Arab, tabeuet kitab Jawoe mantong-mantong, hana tameuduek-duek geutanyoe ngon ureuëng beuet kitab Arab, meumasalah. Kareuna lé geutanyoe hana abéh tatu'oh bahasa. Bai'at, ba ya in ta, bai'at, teubaca beuet. Ho keuneuk jak, keuneuk jak beuet. Padahai kon, ho keuneuk jak, lôn keuneuk jak bak bai'at. Apa itu bai'at? Berjanji tidak akan pernah mengkhianati Allah dan Rasul-Nya, berjanji tidak akan pernah mengkhianati perintah Allah yang telah kita terima di alam sana. Makanya meunyoe tanyoe hana taturi nafsu, tiep uroe karu deungon Allah, artinya karu deungon aturan Allah. Watée ka karu ngon aturan Allah Taala, kiban cara lom? Buka Quran lom. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Tidak akan pernah ada kemenangan bagi orang yang melawan Allah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturan Allah, daripada mengingat Allah, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan," hidupmu akan selalu dalam susah. Jalan keluar kon demo, peubeugét akai, peugét akhlak. Meunyoe tademo sabe-sabe, sabe-sabe na bagi kiban ti. Meunoe tademo droe keudroe. Karena kita dalam dunia tak punya musuh. Siapa musuh kita? Adalah nafsu kita sendiri. Orang yang zalim, dia juga bukan kita musuhnya. Dia adalah musuh dirinya sendiri. Kenapa berbuat zalim? Kalau seandainya kita berjuang untuk mencegah kezaliman, itu boleh. Tetapi selama ada perubahan. Nyang hana mubah tengok ureuëng beuet nggu, mupat jeuet tiga, waga lhèe ga, peuet ga, iya. Tamupat phon kon jeuet, teutap hareuem, tapi na harapan keu göt akai ureuëng taupat, soe tu'oh ngon tapeugah-peugah, item ubah akai, meurumpok pahala. Desya teutap, maté geutimang, rayeuk pahala nyoe bacut, ubit desya jih. Nyan sama lagèe ureuëng teumayang. Hah? Teumayang ngon ija jua. Teumayang that, desya lagèe that. Maka mangat that jeuet ceumeucue. Poh gob-gob. Lé ureuëng lam rumoh droe, pucok rumoh jih peugah keu meuseujid, jeuet. Gohlom na kaedah. Tacuh na ureuëng geutanyoe, untuk tameuseudeukah ataupun untuk tapeumudah ureuëng jak u seumeujid. Saboh honda nyang kacok ju jak u seumeujid geupeuidin lé Allah. Apa huköm? Makanya, óh watée tanyoe hana tanoh, masalah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng nyang teungoh tabeuet dalam dayah, godaan geutanyoe leubeh rayeuk kareuna nafsu geutanyoe ka deuh dubna keujahatan nafsu. Teungoh mangat tabeuet ka ipakat woe u gampông. Teungoh tameurunoe ié Arab ka trok surat ipakat meukawen. Hana ubah-ubah, hana gadôh-gadôh, bangai-bangai thon. Kon tayue meukawen ngon si Ben ju ilée kon. Daripada jeuet keu si Ben meusaboh rumoh teuh. Hana muphom tugaih nyang trok dalam keuluwarga. Maka Nabi neukheun, "Asyaddu a'daikum nafsukum," musuh terbesar dalam hidupmu nafsumu. Ci buka kitab Ihya Ulumuddin. Ci buka kitab Ihya jilid 3, bubé raya hadis tentang buruk akhlak. Orang yang dikuasai oleh nafsu amarah, lawamah, mulhamah, sampai dengan kapan pun kamu itu tak akan pernah tahu siapa Tuhanmu yang sebenarnya. Artinya, kita selalu saja berusaha tailah daya, takiliek-kiliek, mita alasan, kieh keunoe, kieh keudeh, yang penting beubeutôi ata geutanyoe. Nyan teungku meuiblih, teman-teman. Asai ka meukarat geutanyoe ka kieh, ka jak mita huköm-huköm lam kitab. Jameun hana tangieng geutanyoe, kon salah huköm. Kenapa kamu tak bersabar sedikit? Tunggu saja perubahan datang dari Allah. Bék tajak paksa. Bék tanyoe untuk trok hon ka tajak meukaôi, kon hanjeuet meukaôi, meukaôi sunat, tapi nyan meuri pemaksaan kehendak. Hai meunoe, ya Allah, Teungku neubi keu lôn pulan, meunyoe neubi keu lôn pulan, kubi pulen keu droeneuh. Buet tajak musyawarah. Allah hana lé tadeungoe, nah geupeugah lé malaikat, "Hai, bék lé that kapeugah, lusa ka kupuwoe keudeh." Peugah nyoe, peugah jih pula keudroe. Han deuh hana nyang gu. Kon hanjeuet meunazar, meunazar boleh. Tetapi lé geutanyoe tajalani dulu apa yang diperintahkan oleh Allah. Kalau tujuan, sabab tujuan meunazar untuk takarub, maka geubolehkan kita bernazar hanya pada perbuatan kebaikan. Ci meukaôi beu-ék idong hidayah, "Ya Allah, Teungku, meunyoe ék kudong hidayah 20 thon, han kuwoe lé, han kumeukaôi." Ma 2 buleuen keumudian ka jeuet keu aulia. Ya inong-inong jeuet keu Rabi'ah Adawiyah, ya agam-agam kadang jeuet keu Sopian Suri. Aduh, nyang tanyoe ka bak-bak thon, sabab hana tajak saboh lé. Maka meunyoe taneuk prang neupeugah Nabi, ci prang nafsu gata ilée. Lawanlah nafsumu. Kalau nafsumu telah kalah, maka semuanya akan mudah kamu pahami apa yang ditentukan oleh Allah. Kita nyang gadôh tapeugah salah po nyoe, salah po jih, hana beutôi ureuëng nyoe, hana beutôi ureuëng jih, kheun ayat kursi uroe malam. Akai mayat meja. Nyang hana ayat. Illa bi izni, illa bi izni, la darra wa la nafa illa bi iznillah. Meunyoe tanyoe brok até nyan gob tapike tanyoe sama lagée tanyoe, padahai tanyoe droe teusalah. Lagée ureuëng yo keu burông, ong keurusong nyang burông pih. Pakon cit nyan nyang na lam pikeran geuh. Bék meunan, nyan salah. Terlalu mengkedepankan kehendak. Itu nyang na carông bak peugah, hana kaboh yum lôn, padub teuma yum kah aku bloe ju keudeh. Ci pakek yum, pakek label, ci lhat bak ong punyueng ngat taduek padum yum. Hana kaboh yum lôn, hana ka arti lôn. Putra teuma arti kah, ka hebat that. Sehingga tayue boh arti bak gob, kon meunan bahasa. Kalau kamu ingin dihargai oleh orang lain, hargailah dirimu, Dik. Nyang meunan? Ha. Kalau kita ingin dihargai supaya jangan ada sakitnya tuh di sini, hargai droe keudroe ilée. Putra tahargai, kamu itu perempuan yang inong-inong dan kamu itu lelaki yang agam-agam. Allah Ta'ala sudah membuat aturan. Bersabar sementara itu lebih baik. Meunyoe geutanyoe tapeugah ingin dihargai, maka hargailah dirimu. Kiban cara tahargai droe keudroe nyan teuka boh gob, kon boh yum droe. Artinya, hargai pemberian Allah kepadamu. Hargai imanmu, hargai Islammu, hargai Nabi yang telah diutuskan kepadamu, hargai orang yang telah memperkenalkan itu semua padamu. Meunyoe tanyoe ka tatem boh yum nyang geuyue boh yum lé Allah, nyang geuyue boh yum iman, nyang geuyue boh yum Islam, maka udeb geutanyoe aman. Kalau kita ingin aman dalam dunia, maka solusinya kan dengan pikiran manusia. Kenapa kita tak hidup bahagia? Karena kamu tidak menjadikan Islam sebagai solusi untuk hidupmu. Kah? Nampak? Nyoe sakét keumeunyoe kupeugah. That treuk ka kuwoe taba, ka cukup karat-karat laju. Ha, nyoe ureueng ka peuet-peuet droe deuh, nyan keuneuk lé padum droe ureueng hana gadôh nyan. Darah hana timang. Mak biang sakét na goe, keupeue nak jak, sayang ku keu awak droe keuh. Ha, nak meukon na sayang, na cinta, boh peue pasai. Ha, tajak jak teungoh-teungoh sakét, mumang deh. Sabab watèe ka cinta nyan dumpeue laju hana masalah sapeue lé. Ha? Meunyoe ka cinta bahaya. Penyakit terbesar yang bisa mengalahkan ketakutan, bisa mengalahkan kemiskinan, bisa mengalahkan semuanya, itulah cinta. Ha, meunyoe ka cinta, berbahaya. Nyan keu burông hana yoi, keu maop hana yoi, keu hantu kojek hana yoi. Sapeue that bukti jih awak meucewek di sampéng jeurat ureueng maté mandum ijeuet dua. Itanyoe tadeungoe, oh, teuh, ho keuneuk jak. Keuneuk jak u pulan, hai. Na ureueng maté mandum inan, oh, ma hana jadi, ka geutajak singoh mantong. Alasan nyan hana beurlaku, singoh nyan hana beurlaku. Bak awak nyoe. Pakon cinta bisa mengalahkan segalanya. Burông-burông talu. Na ureueng lheueh geumeukawen bak ujong gampông, gampông geuh. Gampông peurumoh bak ujong gampông, lhèe goe treun glé barô trok bak rumoh peurumoh geuh. Hai ureueng gampông nyan lheueh meugreb, rab-rab meugreb han geujak jak lé, pakon geunteut saboh cot dua boh iduek. Nyan nyoe geunteut keu ureueng gampông nyan. Keu linto barô nyang meukawen keunan, droe geunteut. Hana yai. Pakon? Ada cintanya. Ha? Hana cinta ipat, icok até ka ihom rumoh. Ka bak rumoh jih laén seupôt mandum, peue hana deuh sapeue. Nyang keujih tanyoe até tabeuet kan? Até bak até. Bèk peuduek até bak peurasaan. Nyan salah teumpat. Bèk tajak peuduek até ho laén. Duek inoe dayah, beuet i Paloh Gadeng. Até idéh i Jeurijo. Nyan peue nyang geupeugah Teungku hana tadeungoe, keulor teuh. Pakon kon kitab nyang deuh, geutanyoe gampông, di tangieng kitab. Bak kitab tanyoe deuh gampông, deuh ma teuh, deuh yah teuh, deuh adoe teuh, di mak abèe takhém di sidroe teuh. Geupike Teungku ka muphom, padahai tanyoe teungoh tangieng arah peue laén. Nyan han malém-malém Teungku meunyoe meunan cara tabeuet. Karena kalau hati sudah menerawang, maka pikiran itu tidak ikut serta dengan pandangan, dengan pendengaran. Nyan nyang na. Pakon lé geutanyoe ilèe han item deuh tadeungoe tageupeugah lé ureueng padahai sampéng. Até ka ijak u laén, Bu. Sabab tanyoe udeb, udeb unyueng, udeb até, udeb mata, udeb anggota, meunyoe até konek deungon mata. Deuh takalon, meunyoe até konek ngon mata. Meunyoe han sép pakèt, putôh sinyal. Punyueng barô konek watèe meuikat ngon até. Kana tanyoe peugah haba lé ureueng, hana taseuôt-seuôt. Ka peuet goe tanyoe hana taseuôt, lam dudoe brigèn, meutulak dah tu. Peue dah hana kaseuôt, peue lé kapeugah. Nyan teungoh beureumasalah. Na ureueng teungoh geujak ikeue han deuh taeu lé geutanyoe. Iriwang lom sabab hana tategur. Ipeugah-peugah meunan ikeue teuh. Hana deuh cit. Pakon mata teungoh buta, peue sabab até teungoh ieu Amerika. Nyang ureueng jak ikeue mata dah han deuh. Nah, ka jeuet meunoe geupeugah, ha? Geupeugah dalam adab tanyoe nyang beuet beuna isma. Ha, Beuna lé geutanyoe absar. Nyan baru mungkin. Maka dalam hal nyoe, alhamdulillah, pujoe kepada Allah. Allah neupeubeureukat geutanyoe malam nyoe deungon tabela aneuk-aneuk meutuwah nyoe. Dan nyoe kon awak nyoe mantong, sabe-sabe geutanyoe juga na yatim, na mutui. Baik nyang agam ataupun nyang inong, cobalah kita saling bantu. Man la yurham, man la yarham la yurham. Orang yang tak punya kasih sayang, dia tak akan disayangkan oleh Tuhan. Tanyoe hana tasayang jih, sidroe tanyoe nyang hana sayang. Tetapi kalau Allah mencabut kasih sayangnya kepada kita, maka siapa pun makhluk takkan pernah mau sayang kepada kita. Bèk kriet-kriet teuh. Nyang keujeuet lôn idéh dayah droe lôn, dari phon lôn peudong dayah, di antara aturan dayah lôn, wajéb meuseudeukah, ubé mampu, tiep malam, hanjeuet nyang absen. Soe nyang hana tiek seudeukah, ôk jih lôn tukang cuku. Nyan hana jok bak humai, langsong urusan ngon pimpinan. Meunyoe kurumpok aneuk miet hana tiek péng, hana tiek péng céléng, walaupun siribèe, mareutoh jeuet hana item tiek. Meunyoe na laporan aneuk miet hana item tiek céléng, nyan gadôh ôk. Meutuléh rata balée. Di dayah nyoe hareuem tinggai makhluk nyang kriet. Sabab gohlom na dalam kitab nyang ka tangieng seulamat uroe kiamat ureuëng nyang na peunyakét kriet. Beurangkadum le taibadat, uroe kiamat hareuem syeuruga bagi orang bakhil. Makanya lôn cipta nyang beujeuet keu aturan. Keu soe seudeukah simalam siribèe? Kon keu lôn keudroe. Ata-ata lôn habéh keu awaknyan, pane kurumpok cok ata awaknyan itu. Oh, watèe ka trok bulanan, na listrik nyang payah tatagih, cok péng céléng nyan jak bayeue. Na aneuk yatim hana kitab, cok péng nyan jak bloe. Eumam nyan aneuk miet kon yatim, jih peureulèe péng, jok. Sedekah bersama, saya lagi menciptakan Baitul Malnya Rohul Mudi. Lôn peubunoe peugöt Baitul Mal droe, sabab meunyoe teukeudi Baitul Mal gob le that payah proposal. Memang lagèe nyan syarat. Nah, teuma tanyoe kan meunan cara tangieng, na cara-cara laén. Maka coba, meunyoe kon teungoh tabeuet tameuseudeukah, angku, óh watèe ka malém, nyan jeuet dilée. Sabab kana surah barô. Seumeubeuet seudeukah sit, kriet lagèe hana geuabeuet. Nyan idroe pun han cocok ngon makhluk model nyan. Lagèe ma, angku, lagèe ma. Ka kupeugah lôn göt that akai, lôn pih kulawan akai brôk. Sabab nyang peubrôk akai tanyoe droe keudroe. Seumoga nyoe tanyoe malam nyoe nyang na di sinoe beubahagia geubri lé Allah, bèk neubiarkan geutanyoe lé Allah beurada dalam hal-hal nyang tak penting untuk akhirat. Karena nyan adalah keujahatan bagi geutanyoe. Dan tameudoa bak Allah, lagèe neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, bèk rôh geutanyoe dalam kawan nyan, tapi beurôh seubaliknya. "May yazdidul ilma wa lam yazdidul amal wa taqwa fahuwa halik." Orang yang bertambah ilmu tapi tak bertambah baik amalnya, dia bertambah ilmu tapi tak bertambah takutnya, rindunya untuk beribadah kepada Allah, memuja dan memuji Allah sepanjang masa, fahuwa halik, kamu itu adalah orang-orang yang dicalonkan binasa iman, yakni yakhruju minad dunya bila imanin. Tabeuet tiep uroe, tiep malam, dumpeue jeuet buet nyang that. Duha payah ipicrok igob, tahajud payah gob seupôt baru tabeudôh. Meunyoe hana ureuëng teumanoe cit han jaga teuh, nyan beurati tanyoe mantong gohlom sehat. Mantong pungo ilab-lab. 3 thon ka tajak u dayah, seumayang jamaah payah gob peuingat. Nyan hana ureuëng heuek-heuek, hana teubiet-teubiet, mangkam pungo. Ureuëng pungo dumpeue payah tayue teungku. Pati ban-ban trok si ilawan. Nyan lagèe ureuëng pungo imé-mé u gampông keudéh u Banda Aceh, uroe phon ngon dokto imeunhö. Teuma teududoe ka meuhi munyueng karab puléh, nyan ka iteupeue. Lakée ubat até hana. Golom teungoh bi geugoe. Ka keuneuk puléh. Meunan ti nyoe. Nyoe trok u gampông golom teuntée seulamat cadar. Bèk ka pike ka puléh keu golom. Trép that ka taduri ureuëng. Ku awai lahé lôn awak droe. Jak lahé awai lahé lôn, jak beuet awai lôn bacut. Ureuëng le lôn turi, ureuëng kuturi lôn ka meuninggai gari. Karena ka trok ajai, maka lé geutanyoe harus beradaptasi. Makanya inoe dayah jih na macam-macam. Na geuteumanoe, na geuteupot, na nyoe, na jih, nyan keuh cah bodi. Karena geutanyoe calon teuntra, rot noe mujahidah, rot deh mujahidin. Meunyoe syahid, meunyoe maté teungoh tamuprang, mandua syahid. Meunyoe beutôi tamuprang dan ék tamuprang. Prang meulawan nafsu, prang meulawan syaitan. Maka coba-cobalah. Lé geutanyoe taterapi jiwa droe teuh. Nyan keuh jeuet hidayah bertahap, Bu. 6 thon geukontrol lé gurée. Gurée nyan awai kontrol lé gurée laén. Glah 7, glah 8, 2 thon geuneuk ngieng. Na meuhi sehat ka buet lom. Óh watée glah 1 sampai glah 6 jamaah hana tinggai, trok glah 7, teuseumayang ka teulat, berarti ka iwoe bak pungo awai. Cok, hambo. Lakée meu'ah gurée-gurée glah 7. Malém kon bak raya glah. Bèk ka surak durhaka keuh. Kon-kon dia baru ada dah oleh. Nyoe lam dayah meunoe kejadian. Nyoe lam gampông brat lam. Geutanyoe coba pahami, sithon 2 thon nyan geucoba lé gurée untuk geupeubeubaih. Artinya tidak terikat dengan peraturan. Geuneuk ngieng na sadar geutanyoe taék beuet keudroe, na sadar geutanyoe taék jamaah keudroe, na sadar geutanyoe untuk tatahajud keudroe, 6 thon ka geupeubeuet. Óh watée lé geutanyoe teungoh tabeuet gohlom jeuet, gohlom beubaih, nyan jeumot teuh. Óh watée dudoe ka hana jeumot, nyan sama dengan kamu belum berhasil melewati salib yang benar. Nyoe malam nyoe lôn kon ingin menggurui ureuëng droeneuh. Saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Tugaih lôn malam nyoe seubeutôi jih kon peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Neupakat ureuëng nyoe untuk jak santôn aneuk yatim. Lheueh seuleusai santunan, meunyoe neukeudi tapeugah haba bacut ngon aneuk yatim nyan, dan ka lheueh kupeugah bunoe dikira teupeu. Teungoh jok nyan ka seuleusai. Teutapi kareuna nyoe hana ipeugah. Nyoe taduek peugah-peugah, nyoe hana soe yue. Teuma nyoe lôn gob, idrong pinteuk pun peugah lé ureuëng droe, tang abia hana puléh lom. Ka geungieng tanyoe ka taduek. Ilôn nyang lôn kira bunoe kan ureuëng droe jak saksikan santunan, lheueh saksikan santunan nyan juga ibadat teuh, ibadat yang mulia di sisi Allah. Melihat keadaan awaknyan itu adalah ibadah bisa diampuni dosa, tabeudôh tanyoe. Teuh lôn kira ka seuleusai. Rupa jih nyoe kakak. Taneuk peugah keuneuk pun hana rencana, sabab hana soe peugah. Makanya nyoe taduek nyoe siat, insya Allah lôn sehat. Meumimpu sigoe nyang sakét badan. Perasaan hana. Saya bukan manusia mati rasa. Hah? Perasaan lôn hana sakét. Nyang sakét tuboh. Neujok lé Allah supaya neutegur. Allah Taala bèk teukabu geutanyoe. Dengan sehat dan hana pernah sakét. Nyang laén alhamdulillah ka lôn peuriksa kureueng sehat. Nyang sehat lidah. Maka malam nyoe lôn ci coba untuk lôn peulaku lidah. Kiban peulaku lidah, Allah Taala pasti teungoh anggota tanyoe akan dipertanyakan per anggota. Meunyoe lôn, lôn mita alasan keu han lôn jak, alasan diimpui karena memang sakét. Darah teuhan seb, leumoh teusit leumoh. Teutapi nyang hana lôn tuoh jaweueb, meunyoe geukheun lé Allah Taala singoh, kah nyang sakét kaki, badan, tuboh kah sakét. Nyang sakét até keuh. Teukeudi lidah keuh kan hana sakét, pakon hana kapakée lidah. Makanya nyoe lôn ci cuba dan ka lheueh lôn paksa na padum-padum goe lôn ka lheueh hana masalah. Jadi meunan jih, tanyoe ureuëng jak beuet, nyoe lôn doktrin nyang lôn peugah bak droe. Nyang peurtama geudoktrin lôn lé gurée lôn, geudoktrin lôn lé para senior-senior lôn. Dudoe lôn, lôn doktrin droe keudroe nyang ka lheueh geupeugah. Apa yang bisa kamu berikan alasan di saat kamu tidak menjalani apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu? Artinya fungsikan yang berfungsi, kan nyang meunan? Ha, tafungsi yang berfungsi. Maka bak malam nyoe, taci coba-cobalah semampu. Ha, ubé nyang mampu bak ulôn tuan, teuma nyoe meunyoe kadang-kadang tiba-tiba ka meulaén keuadaan, nyoe adoe-adoe meutuwah, santriwan santriwati semuanya dan gurée-gurée banmandum, izin beurayeuk, meu'ah beurayeuk karena keuadaan. Ha, suasana nyang kureueng menyenangkan. Ha, nyoe teuk kadang-kadang tiba-tiba teungoh duek ureuëng droe ka lôn kheun assalamualaikum. Ha, insya Allah bah watée laén meunyoe tapakat tameuduek-duek balek, insya Allah. Maka dalam hal nyoe, lôn sigoe teuk beupeusan, syukurilah terhadap nikmat Allah di ateueh pilihan Allah. Neupiléh tanyoe dalam Islam, neupiléh tanyoe dalam iman, neupiléh geutanyoe lé Allah untuk calon ureuëng nyang seulamat iman dan, kiban cara? Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu kamu akan bisa menyelamatkan iman dan Islammu. Ilmu yang bagaimana? Ilmu yang bermanfaat. Mana yang dikatakan ilmu yang bermanfaat? Ilmu setelah kita mendapati ilmu itu akan bertambah rasa takut kita kepada Allah. Nyan ilmu nyan. Nyang keujeuet lagée tapeugah bunoe. Ijih yö keu Allah Taala. Meunurot droe teuh. Ka tapaksa-paksa, tapeuyö-peuyö ilée. Man ngat yö teuh geupeuyö ngon awi, geupeuyö ngon ie. Macam-macam. I gurée, i gata nyan pih ka ilanya geutanyoe. Geupeugét lagée nyan, ngat ubah. Kadang-kadang na geuteumanoe watée beungoh. Han sép saboh gayong, geuplè dua, han sép dua, geuplè saboh drong, han sép saboh drong, geucok bantai-bantai, geutiek ureuëng-ureuëng lam kulah. Nan tukon, kon biak ilanya nyan, kamoe dewan guru, kamoe seksi jamaah, meulimpah susah meuh. Teukeudi meunyoe droeneuh teungeut panjang. Meunyoe kon ureuëng maté watée taplè ie, jaga. Meunyoe ureuëng ka maté iteubiet nyawa, adak beutatiek lam krueng, han geubeudôh lé. Meunyoe geuplueng gobnyan pih ka treun tayong lam krueng. Han tajeuet sie deh. Nyan yak tiek-tiek ureuëng yak plè-plè ie nyan teuh ka tho, nyan kon tayak ngieng peue mantong udeb bukan meuninggai. Nyang keujeuet areh bék tulet-tulet, sayang keu ngon, bék rumpok khém manyét lam bilék. Ureuëng nyang beutôi-beutôi gobnyan mantong udeb, até taplè ie, jaga. Meunyoe teukeudi kamoe han meutem plè ie, kadang nyoe meuninggai droeneuh. Paki nyan, tho kiban cara kamoe peugah alasan ngon mak ngon yah droeneuh. Jadi bék pet-pet. Hana muphom teulom. Ha, teuka tabeuet singoh muphom bacut-bacut, insya Allah. Dan selanjutnya, sebagaimana perintah Allah kepada geutanyoe, perintah droeneuh Rasulullah kepada geutanyoe, dan ka lheueh diingatkan geutanyoe oleh para sahabat, dan ka lheueh geupeutupat masalah nyan lé para leluhur geutanyoe, para gurée-gurée geutanyoe. Lebih-lebih kita para santri, maka jangan berhentilah bersalawat kepada Nabi Muhammad, karena salawat itu akan menolong kita mulai di dunia sampai dengan alam barzah, sampai dengan hari kiamat. Bahkan, salawat itu akan mendampingi dirimu sampai kamu berjalan di atas titian siratal mustaqim. Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng meuseulaweuet keu lôn, seulaweuet nyan singoh akan neupulang lé Allah untuk peunolong jih, supaya mendapatkan cahaya di atas titian siratal mustaqim. Orang yang tak bersalawat, akhta ilal jannah. Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah. Artinya, siapa orang yang tak mau bersalawat kepadaku, maka orang itu tak pernah tahu jalan menuju dalam syurga. Brôk akai. Jadi, meunyoe tanyoe hana tajak beuet, hana tameuseulaweuet, tak beuet na, tameuseulaweuet beuet. Bak dalai tanyoe meutulak-tulak crôn, padahai hadih le jeuet geutanyoe. Ayat le tanyoe hafai. Meunyoe kitab le tanyoe ngieng, tapi seulaweuet ka dit geutanyoe. Nyan teungku ureuëng kaya han trép pangkai. Keuhebatan seulaweuet luar biasa. Karena aslul khairi minas salawat, maka jangan berhenti bersalawat. Kita doakan semoga Allah Ta'ala senantiasa menambahkan rahmat dan sejahtera sepanjang zaman hingga dengan ba'da kiamat kepada Rasulullah, para sahabat, para ahli keluarga, dan untuk semua para alim ulama yang uroe nyoe gurée-gurée geutanyoe sedang mencoba untuk mendakwahkan apa yang didakwahkan oleh Rasulullah. Dakwah kita tak akan pernah berhasil. Islam itu tak akan pernah menyatu dalam dada, jiwa, darah, gapah geutanyoe. Meunyoe tanyoe teungku taduek bak-bak thot, maka dalam Islam termasuk nilai terbesar untuk menyelamat Islam adalah hijrah. Teubiet di gampông, jak mita teumpat nyang leubeh gét untuk tatulông agama Allah nyang geukeubah bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi tapeubangai-bangai droe teuh, wabil jahli mawatul Islam. Imanmu, Islammu tak akan berfungsi. Kenapa? Karena dikalahkan oleh kebodohan. Orang yang bodoh, al-jahlu ra'sul khabisah. Orang bodoh sumber daripada berbuat kejahatan. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Kalau seandainya sudah dimulai oleh kebodohan, maka kejahatan akan timbul. Intan tah timbul kejahatan, watée tanyoe bangai, nyan langsong galak teuh tawaran Iblih, han galak tawaran Allah. Peue tawaran Iblih? Ipeugalak bak geutanyoe untuk tacintai dunia sepenuh hati. Iblih hana pangkai laén jih. Pangkai Iblih peugalak tanyoe keu donya. Isah bak até tanyoe nyang ibantu lé nafsu untuk galak keu donya. Meunyoe ka galak keu donya, lagée haba para ulama, lagée haba para sahabat, lagée nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Dasar kejahatan dimulai karena cinta kepada dunia. Pakon droe meucintai dunia? Karena geutanyoe tak paham agama. Namanya bodoh, jahil. Siapa orang jahil? Orang jahil adalah orang yang tak mau menerima kebenaran. Abu Lahab, Abu Jahai kon ureuëng bangai, Teungku. Meunyoe ureuëng bangai hai teungoh pimpin ureuëng. Meusistem Abu Lahab, Abu Jahai peungeut ureuëng. Óh watée trok Nabi geujak dakwah, dia tidak mau menerima. Kenapa? Tabiatnya sudah salah. Man ék jeuet taubah tabiat? Jeuet. Ngon peue taubah tabiat? Ngon ayat Quran, ngon seulaweuet. Artinya dengan aturan agama Allah. Kalau seandainya tabiat tidak berubah, untuk apa Allah mengutuskan Nabi Muhammad dan menurunkan Al-Quran? Ngat leubeh mudah tapahami maka geuyue meuseulaweuet, peuleueh seulaweuet adoe meutuwah. Ureuëng nyang meuseulaweuet trang até, leubeh-leubeh tanyoe sinoe lam dayah. I Nabi teuka lheueh geupeugah cilop lé kitab Dalailul Khairat keulai. Ci jak buka kitab Dalailul Khairat, sigohlom tameudalail ci baca hadih-hadih teuntang keuleubehan seulaweuet. Geupeugah soe nyang peureulée kaya beuleueh seulaweuet. Le tameuseulaweuet mudah raseuki geubri lé Allah. Oh, mangat that na. Mek lé tajak taho tameuseulaweuet-seulaweuet meudah. Boh cit teh. Mek peugah-peugah tok. Tapi meuseulaweuet nyang pakriban nyang geupeumudah raseuki lé Allah. Ta'ziman li haqqin Nabi lagée bak mukadimah. Kami membaca salawat karena hakikatnya kami meninggikan martabat Nabi Muhammad. Ci baca seulaweuet putra nyang mudah, putra nyang jeuet teuh. Ilong nyan. Ha. Hai tak ngon uroe nyoe teuh teukeudi mantong lôn lagée meunoe, walaupun brat suasana nyang teungoh lôn hadapi. Teukeudi lôn jak-jak lagée nyoe kadang-kadang si hak-hak lôn beutheun. Nyan di lôn kalon aneuk miet gob nyang sama ngon aneuk miet lôn, almarhumah Adék Jauhara. Meunyoe geubi malam nyoe kutu. Teuma soe nyang kajak bi aneuk, peue mi? Jak boh-boh aneuk lalu tiep beudai trieng. Han geubi, karena itu rahmat itu dari Allah. Nyang lôn keuneuk peugah, saya melewati ini pelan-pelan, insya Allah. Neumeudoa-meudoa keu lôn watée ureuëng thon, ureuëng thon hai mantong le that lam dayah, uroe-uroe malam lam dayah. Neutông seumayang uroe malam, na neuseumayang tahajud, neuseumayang duha, neumeuseulaweuet, neubeuet Quran, neubeuet. Nyan na sayang neukeulôn neumeudoa siat, lôn beuaman. Kiban aman, aman keadaan tu. Meunyoe pula insya Allah aman, tapi perasaan kadang-kadang hai tem aman. Meukiban cara lôn lewati gata nyan, lôn pakat meuseulaweuet aneuk miet ramé-ramé, lôn meuseulaweuet droe, lôn meuseulaweuet aneuk miet. Buktinya, hari kejadian, saya aman. Hana masalah sapeue. Ka meuninggai lôn teurimong. Meududoe-dudoe baru bermasalah karena Iblih ka jiteupeue rahasia. Oh, watée dudoe baru meunoe, baru meudeh, cara peuubat teutap ngon seulaweuet. Teutap ngon seulaweuet gadôh lé siat. Hai trok bak tingkat meunoe, han ék lé lôn. Bahkan ka lôn peugah bahwa nyoe, lôn untuk sementara lôn istirahat. Awak droe nyang yatim piatu nyang tinggai sajan lôn, silahkan memilih. Kalau kalian bisa bersabar, bertahan dengan sendirinya, ataupun ci musyawarah dengan keluarga. Meunyoe keuneuk tinggai sajan lôn, ci uroe droe keudroe. Lôn nyoe uroe nyoe teungoh lôn uroe droe lôn. Pernah lôn peuteubiet su lagée nyan. Tetapi dudoe teungku, nyan bukti kekuatan salawat. Lôn pakat ureuëng nyang meuseulaweuet tiba-tiba bak malam. Musibah, singoh jih musibah. Alhamdulillah, aman geubri lé Allah. Jadi, tanyoe bék le that budak teumanyong. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen berbagi pengalaman. Na pengalaman bak lôn bacut, pengalaman droen neubi keu lôn, pengalaman lôn neubi keu droen. Kalau kita ingin tetap tegar, aman, pasrah untuk menghadapi apa yang diberikan oleh Allah, judul malam nyoe peue? Menteladani kehidupan Rasulullah. Kiban cara? Nabi neupeugah, meunyoe peureulée beutoe ngon lôn, beuna pertolongan dalam jiwa watée na masalah, perbanyakkan salawat kepada aku. Nyang keu nyan sagai keusimpulan jih, tameuseulaweuet laju. Bék dit teungku seulaweuet nyan, beuleu, bék teungeut-teungeut jaga. Nyoe tidak peugah lagée meunoe kan, keunong awak rayeuk lom. Ya aneuk miet glah sa, glah dua nyan lheueh Isya meutipék teubalek. Ya mulang dalail khairat. Ya awak jih, Dipike ka puléh, padahai ka pungo lom. Jih tanda ureuëng meuhi brat puléh, ku seulaweuet padum goe siuroe. Ya, meunan. Maka seumoga geutanyoe teupiléh. Nyoe lôn peugata-gata bacut narit kan, kon hana lôn jaga peurasaan, ka lôn jaga. Meunyoe hana lôn kheun ilôn keu ureuëng droen pih malam nyoe, mana singoh hana kuteumé lé. Dan ka lôn kheun keu brok pih. Artinya, hana soe tegur geutanyoe barangkaho, meunyoe hana tategur droe keudroe teuh. Nyan keuh nyan teungku peureulée gurée, peureulée ngon. Siapa teman yang baik? Siapa guru yang baik? Siapa ayah dan bunda yang baik? Adalah ayah yang di saat kita berbuat salah ataupun tidak berbuat kebaikan, mereka marah. Kiban tanyoe geuyue mita ngon lam donya nyoe? Cara mita ngon, watée meurumpok tanyoe ngon jih, meutamah ibadat keu Allah. Nyan ngon nyan bék taboh-boh, bék tameupaki-paki, bék tajak uko-uko, dubna jih. Meunyoe watée meurumpok tanyoe ngon jih kan, göt akai, jumot, tamulang, tatem. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tertib kehidupan teuh. Nyan ngon nyan, maka amankan dia dalam persahabatan geutanyoe nyang sebenarnya. Karena geutanyoe teuka keuneuk göt kan, Allah Taala geupeurumpok tanyoe ngon ureuëng göt ilée phon. Cara ngat göt, tabiat ngat göt, cara di antara cara ngat göt, Allah Taala geupeurumpok tanyoe ngon ureuëng göt-göt. Meunyoe Allah Taala geuneuk peubrok geutanyoe, artinya geuneuk campakkan geutanyoe dalam kebinasaan, nauzubillah, maka Allah akan mempertemukan kita dengan orang yang jahat, jahat. Nyoe tanyoe ureuëng dayah, ureuëng gét-gét. Watée meurumpok tanyoe ngon gobnyan, aman tanyoe bak ibadat. Maka, jangan pernah kamu mau mencari masalah dengan ureuëng nyang ék dipeuaman jiwa tanyoe keu ibadat. Nyan meunan sepanjang zaman nyan ata nyan mesti terjadi. Ha, gét droe, gét tanyoe beutôi kan? Hai tanyoe ka rayeuk, meurumpok judo teuh, nyang ka meurumpok-meurumpok judo. Kon ureuëng pesantren, lé ureuëng agam meurumpok ureuëng inong kon ureuëng dayah. Pakon man meurumpok ngon ureuëng dayah? Allah Taala geuneuk peuhi ureuëng inong nyan beulagée ureuëng dayah. Seumayang jamaah. Ha, óh lheueh nyan na jak beuet. Geupeurahmat lé Allah. Tapi kadang-kadang ata nyan akan geucok pulang lé Allah. Kiban cara geucok pulang? Geupisahkan antara orang baik yang membawa kita dalam kebaikan. Kenapa Allah Taala memisahkan? Allah ingin melihat kamu baik karena Allah ataupun kamu baik karena dirinya. Meunyoe peureulée tanyoe tapeugét buet göt karena ureuëng nyan, hana payah ureuëng nyan hana lé sajan tanyoe. Nyan lagée nyan geukheun keu lôn lé Abu Imudi jameun watée lôn ban-ban meuninggai almarhum ayah lôn. Kheun Abu bak lôn, meuntang uroe nyoe mantong teuingat lôn. Thon 2002, meunyo hana salah lôn, neukheun ata nyan bak lôn lé Abu. Bak thon 2002 meuninggai ayah lôn. Lôn cok keusimpulan hana lôn abeuet lé. Pakon? Adoe lôn lhée boh yatim hana soe bi bu. Reuncana lôn kirém awaknyan u dayah, lôn mita péng ilôn. Dudoe neukheun lé Abu. Meunyoe droe keu kajak beuet karena Geuyue lé ayah kan hana payah jak beuet lé, ayah ka meuninggai, ka sép jak beuet. Tapi meunyo ka jak beuet peurintah agama, agama Allah Taala tidak berubah. Allah tetap pada pendiriannya, Rasul tetap pada syariatnya, tetap pada nasihat wasiatnya. Meunyo jak beuet karena Allah, Allah selalu ada dan untuk selama-lamanya. Meunyo tajak beuet karena ureuëng yue, nyan ti hana lé ureuëng nyan, berarti tanyoe hana payah jak lé. Rupanya ka lagée nyan nunggu, nyan keu ngon konek BO. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng nyang geuneuk peubrok lé Allah. Watée tawök inoe dayah ka göt teuh, watée trok u gampông, ka geupeureumpok tanyoe teungku ngon ureuëng nyang brok akhlak. Nyan peue soh-soh na tameudoa bèk. Nyan dua macam. Meunyo meureumpok positif ngon negatif nyoe sabe teujadi. Tanyoe ureuëng göt. Maksud tanyoe ya ina-ina, meureumpok lakoe kan, kan ureuëng jak beuet. Ka patéh lôn nyak bèk katem. Man jodoh Allah Taala, oh kacau. Cuman tameukawen ngon lakoe, ngon lakoe droe, ngon lakoe gob pane jak bi. Han geubri lah lé Allah. Artinya meuawai-awai, peue tanyoe tacok jih tapasoe dalam itoken geutanyoe, ataupun icok tanyoe ipasoe lé itoken bulut jih. Phon jak beuet bèrèh keudéh di tangieng. Watée dudoe trok u gampông, bèk ilée tapeugah rok panyang, bèk ilée tapeugah pakèk ija krông, meurok panyang kadang hana lé. Pakon, hai, meureumpok ngon ureuëng kota, gaul lah. Jadi ka meuteu'oh, ha? Ka meuteu'oh tanyoe awak kota, padahai idéh keudéh u Tunong jih u Tudong Liu, bai. Hai nyoe kon kuakheun keu awak Tudong Liu, jiôh. Le that peue tangieng lé geutanyoe nyang hana lagée nyan. Nyan berarti Allah Taala geuneuk peubrok geutanyoe. Peue soh-soh. Bèk talu tanyoe deungon keujahatan, deungon syaitan. Keupada bandum gurée-gurée kamoe, gurée ulôn tuan, teurimong geunaséh. Nyang ka neubi watée keu ulôn tuan, nyang ka neumeudoa untuk keuseuhatan pribadi lôn bak malam nyoe, dan nibak malam nyoe lôn sangat-sangat berterima kasih dengan kalimat alhamdulillah. Allah mempertemukan lôn dengan idola lôn, salah satu idola lôn adalah Abu di Paloh Gadeng. Kalau kita ingin berhasil, idolakan sesuatu. Tanyoe meunyo tabeuet hana idola dah malém teuh. Tanyoe tajak beuet keunoe kan, beuna idola bèk lagée imé lé geunteng. Hana pat dong trok keunoe, paléng geupeuduek hampah, nyan hana idola, ka jak woe. Ha, tanyoe meunyo teukeudi han ék taidolakan sesuatu dalam hati, nyan peue nyang tapeubuet nyan han berhasil. Makanya dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya, kalau kamu ingin mengidolakan sesuatu, mengidolakan seseorang, yang sepantasnya kamu idolakan adalah Rasul. Kenapa? Karena pada Rasul itu ada akhlakul karimah. Nabi adalah manusia seahsan-ahsan khalqi. Karena Nabi sabe neumeudoa, "Ya Allah, neupeujroh akhlak lôn lagée ka neupeujroh anggota tuboh lôn." Itu nyang payah tameudoa cit lagée nyan. Geuyue ikot bak Rasulullah ata nyan. Maka ilôn teumasok salah sidroe nyang timayak-mayak lôn beureuji. Ti lôn kalon, ti ban-ban lôn jak u dayah. Lôn na lôn peugét target. Phon lôn jak u dayah Kuta Krueng, karena saya mengidolakan Abu Kuta Krueng. Dudoe karena ka lagée nyan teukeudi, bèk tapeugah panyang that, dudoe geupinah lôn keudéh u Mudi. Lôn paksakan diri karena pertama sekali lôn trok u Kuta Krueng, u Mudi kali kedua. Oh watée dudoe, andai kata saya berpindah, berhijrah kembali dari Mudi, termasuk salah saboh pilihan lôn adalah Paloh Gadeng. Watée nyan mah hana neujak gob ya, hana jadeh lé neuidola. Tempat saya bukan di sini, tempat saya di sana. Idéh teumpat, makanya hana trok. Peue nyang lôn idolakan, ketegasan. Ketegasan nyang na bak Abu. Cara Abu menyampaikan, cara beradaptasi dengan semua lini lingkungan. Oh watée ban woe, cit bacut tanoh nyan. Bèk ôk sagai. Dan na lôn deungoe tanyoe cerita kan blah noe, idéh blah déh. Watée lôn jak cok ubat meurumpok deungon salah sidroe, teumasok keuluwarga deungon Abu, gobnyan uroe nyoe di rantô di nanggroe jiran Malaysia. Watée geuwoe-woe keunoe, tapi na neupiyôh, tapi na neujak sabab keuluwarga. Na peugah. Bacut, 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 bacut. Sehingga ilôn lôn kalon, lôn deungoe jarak jauh. Taneuk teumanyong watée nyan hana tateupat tanyong. Taneuk kalon kiban pergerakan hana tateupat kalon. Pakon? Hana media. Hana pat tangieng. Paléng-paléng lôn kalon Abu watée nyan bak acara-acara besar nyang na di pesantren. Acara watée nyan na acara rayeuk di Lamno. Keubeutulan kamoe dari Mudi na rombongan meurumpok deungon Abu watée nyan lôn mantong cut. Ha, mantong cut lé Mudi. Ha, baru ban-ban lewat Tautia meurumpok ngon Abu lam Gunong Gurtée. Lôn kalon, lôn tanyong soe lé nyan. Eh, ka. Nyang keu nyan Abu lôn geude. Han geutem meu'ah desya kulét. Abu neumeu'ah lé treuk-treuk. Nyoe bak dayah cit, lé hana hi treuk, pokoknya lé. Pikir pane teupeu-teupeu leher tu dah. Lôn tanyong lé Abu, bak meubeuet. Di Mudi, beuet beuyakin. Jiwa muda nyang na bak ureuëng droe, itulah kekuatan besar untuk menyelamatkan agama ke depan. Le lôn pelajari, maka bunoe lôn peugah bak dewan guru, bak gurée-gurée, bak panitia, neupeureumpok lôn that malam nyoe deungon Abu. Meunyoe memang mungkin, sabab tateupeue Abu kurang sehat. Dan doa bak Allah Taala, uroe dan malam, beuneubri lé Allah Taala mukjizat kesehatan kepada Abu, beuék neusampaikan ilmu agama kepada geutanyoe. Sabab Abu kon tipe orang yang menyerah dalam perjuangan. Nyoe ilôn nyang brat lôn kalon. Rupa jih gurée-gurée tanyoe meunan mandum, lôn kalon di Mudi, Abu pantang menyerah, teungoh sakét neuseumeubeuet, padahai neuwoe inan, neutreumpeuet di balée beutôi, neubleuet meuhai. Neupeugah, leumoh. Tiga teuka seumeubeuet teuka. Ya Abu lagée nyan cit, peurasaan neutiga, dan neukheun kitab ka ék lé. Seumangat beulajar nyoe keuh payah tamulai, hai adik-adik, dari uroe nyoe. Dan payah tatanyong nyan, kiban cara lôn ngat jeumot lôn. Watée tatanyong geubi arahan. Di antara arahan ngat jeumot, ngat meulengket ilmu yang kita pelajari, jangan biarkan tubuh tak suci. Kekalkan wudumu dalam 24 jam, jaga wudu supaya syaitan itu jauh dengan dirimu, kemalasan dan lain sebagainya jauh daripada diri geutanyoe. Nyan na bak ureuëng nyan. Kiban cara neupeugah lé droe meuteungoh hana, ilôn na lôn deungoe watée nyan Abu neupeugah bai dayah Abu Salam. Di dayah Abu Salam, di dayah ayah tu, watée lôn ka tinggai bak ayah watée nyan siat, BKU inan. Neupeugah haba Abu, neubri seumangat. Talo tanyoe nyang muda deungon seumangat Abu nyang ka tuha. Seubeunarnya ureuëng droe beuruntung neubri lé Allah. Orang di luar sana mengidolakan Abu, kenapa kita yang sudah sampai ke rumahnya, kita tak tahu bagaimana cara mengidolakannya? Nyan payah tatanyong bak gurée-gurée. Sabab geutanyoe sigohlom tajak beuet beutatusoe lé soe gurée, bék tajak tirée, ka kon. Tapi keu teungku dudoe ka kon. Nyan keuh awak lôn nyoe putra teungku siribée plang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu Musa. Bahaya cit. Artinya, geutanyoe nyoe ureuëng nyang neubri keuseumpatan lé Allah. Maken treb tinggai geutanyoe taci abadikan pikeran. Kiban cara neupeujalan ata nyoe? Pengorbanan nyan ék neukorbankan, ék neukorbankan perasaan, tenaga, pikiran, bahkan harta semuanya. Bahkan, teutab pakat jak meuubat mé jameun han geutem, pakon sayang neuh keu beulanja karena teungoh geupeugöt bulai. Keu tuboh droe geuh han sayang. Ubat, kalau Allah ingin menyembuhkan, tak berobat pun mungkin. Geupeulalée droe deungon keugiatan nyang laén. Maka nyoe ata lagée-lagée nyoe teungku, han tateupat mita lé meunyoe lawét-lawét nyoe. Meunyoe teukeudi han tatem ngieng bak ureuëng awai, karena keberkatan itu lebih besar daripada orang yang telah duluan hidup dan panjang usia dalam ibadah yang na di hadapan mata geutanyoe. Kemudian, terima kasih kepada adik-adik bandum, para santriwan dan santriwati, dan pada para teungku keuchik, Bapak Camat, dan segenap unsur undangan, segenap para undangan yang ka neuhadirkan keunoe, yang hana mungkin lôn sebutkan satu persatu. Maka nibak malam nyoe teungku meutuah, geutanyoe malam nyoe taci cuba Melihat sedikit walaupun tak banyak karena waktu kita singkat. Nyoe ka meunyoe ya. Kamoe sakét. Ya kan taikat dia jadi. Bagaimana taikat? Aku bèk meugerak-gerak lé taikat. Keumang. Tahu nai kita keumang baju beda, keumang baju kamai ung pi. Kamai hi mé ung baju, minta ngiang tabe-tabe kamai hi keumang kan. Ha, tahu nai kita. Ya. Maka nibak malam nyoe, lôn jak keunoe silaturahmi, karena berulang kali saya mendapatkan undangan kemuliaan keunoe Paloh Gadeng, baru uroe nyoe, baru malam nyoe, neubri kesempatan oleh Allah. Pakon kadang-kadang nyoe lôn lewat-lewat, kadang teungoh malam. Nyoe teukeudi lôn lewat jalan nyan, kadang di lôn balek keunoe ka poh 4 malam, hana mungken. Nyoe teukeudi tatamong lawét-lawét nyoe teungoh malam dai, haroi kira ureueng pungo, iba abéh di inan. Nak meunan tanyong ilèe pih hom nyoe hana jak turi barang-barang ka tahu, ya hambo ju ilèe. Ha, ipreh lam teupot. Ha, karena jameun lawét nyoe cit jameun pungo terdidik. Ha, pungo terkontrol, pungo tersistem. Ha, pungo ka iset, ipeusikula, dihipnotis pikeran ureueng pungo, kadang nyoe pungo. Tapi ureueng pungo nyan tabiat geuh nyan akai dan lé, baru geudeungoe peubuet nyang ka tapeugah sabe-sabe. Poh. Poh. Siuroe 17 goe kheun sadum rakan seumayang. Bak punyueng, ibi lé bu. Poh. Poh, ipeuleumah gamba. Nyan pat yai seutôt, nyan jih pat-pat thot. Na jih sikula nyan. Ha, kadang nyoe lagèe meunan, mampu tatujuan. Wallahu a'lam. Ha, yang jelas cobaan itu besar. Maka dalam hal nyoe nibak malam nyoe. Tanyoe nyoe Teungku meutuwah ureueng nyang neusayang lé Rasulullah. Kiban cara dubna Nabi neusayang keu geutanyoe, Nabi neumohon peurlindungan bak Allah. Kiban cara neumohon peurlindungan, nyan keuh nyang na dalam hadis nyan. Nyan karena Rasulullah selalu berbicara tentang umatnya dengan Allah. Neuyue sampaikan keinginan Nabi pada malaikat Jibrail untuk disampaikan kepada Allah. Neusampaikan keudroe. Oleh nyan, kadang-kadang neusampaikan lé Jibril. Watèe neutreun Jibril neupeugah lom jawaban nyang sama. Keulebihan ilmu Teungku hana pat peugah. Meunyoe geutanyoe malam nyoe tapeugah judul dengan memperingati Maulidan Rasulullah, menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga kita ini semuanya para santriwan dan santriwati, segenap masyarakat, mi dan ayah yang ka berhadir nibak malam nyoe, dan adik-adik semuanya, para remaja-remaja, baik yang senantiasa istiqamah dalam pesantren ataupun lé geutanyoe anggota perjalanan pengajian malam sahaja, karena masih terkadang-kadang lé geutanyoe tajak sikula. Semoga kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk mengikuti walaupun satu saja daripada akhlak Nabi yang paling mulia. Sabab tanyoe hai taikot mandum. Nyan ék ikot Nabi Muhammad meusoe-soe Teungku, nyang ka jeuet geupeugah syarat lam Quran. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Kon mandum ureueng peugah droe umat Nabi Muhammad geutueng lé Allah. Tak semudah itu. Tajak peugah tanyoe soe kah, lôn umat Nabi Muhammad, oh piôh-piôh, babah teujeuet cabak, buku malaikat ka lom teutuléh. Teukeudi deh, kah pane awak? Awak ulah. Peue agama kah? Islam. Soe nabi kah? Muhammad. Nyan malaikat geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, nyang ka ipeugah lom kiban, bèk ka tuléh kon na." Pengkhianat ah. Kiban cara pengkhianat? Nabi geupeuturi, Allah Taala geupeuturi bak Rasulullah. Siapa yang mengkhianati Islam dari dalam? Kan kafé ku. Nyang geukheun pengkhianat ureueng dalam. Dikhianati. Siapa yang mengkhianati? Adalah orang dalam. Karena itu yang takut. Hana teujalak, kui kée mobil he. Lam punggong iték iteubiet lheueh. Nak meudeh kon ék iteubiet nyoe, lhok jurô teuh itu. Nyan ban han trok pikiran teuh. Karena persahabatan yang begitu lama, kasih sayang sudah terbagi. Sekian lama geutanyoe tameuturi, tapi tiba-tiba dikhianati. Nyan brat teuh. Até geukheun khianat awak dalam. Nyan peugah ka kabar, nyan hana muphom lôn. Nyoe nyang tah luwa, tah dalam nyoe. Nyoe dalam. Jih luwa. Berarti awak nyoe pengkhianat. Ya, ya. Kon, ilôn kudang rawak kah sabab toe ka dua ngon lôn. Yang namanya pengkhianat tetap orang dalam. Kalau dari luar bukan pengkhianat namanya. Musuh yang nyata. Awak nyan musuh? Kade berarti, kana sapo-sapo. Tukang daya geutanyoe bék berhasil tho. Na bacut-bacut sapo. Dan yang beri dukungan syaitan, diikuti dengan permainan nafsu. Makanya geutanyoe nyoe beucarông-carông nyoe, bak tauroh nafsu nyoe beucarông. Beutrok étna tauroh nafsu, paleng kureueng beutrok ilée bak nafsu nyang mutmain. Mutmainnah nyan kana aulia nyan, baru keuneuk geuakai. Amarah, lawamah, mulhamah. Nyang gohlom jeuet keu ureuëng, baru hi. Pajan baru geukira ureuëng? Mutmainnah, jiwa yang rindu tetap dengan ibadah, hanya ikhlas kepada Allah. Teukeudi nyang hana ikhlas, tapaksa-paksa beuikhlas. Pajan ilée ikhlas? Watée ka jrat. Watée ka jrat, ka meurasa, kana takheun, ilôn nyang dum nam kok begitan. Nyang keuh nyan ikhlas. Padum rakaat ka seumayang tahajud di malam? Peuet. Lôn ka 12. Idroe ku peuet nyang ceuet ku. Awai lôn. Lôn nyang peuet rakaat kok muka pike tan. Oh, nyan ria. Iji ria nyan nunggu, meunyo teukeudi trok bak tingkat lagée nyan tapeugah ria. Nyoe hana nong dakwah, ria dulu. Sapeue nyang peugah ka geutanyoe ju. Droeneuh ngieng teulông lôn kuya droe, pakon na iem? Ikhlas. Ka ikhlas. Memang agama peugah-peugah pengkhianat dalam Islam, orang dalam yang mengkhianati Islam, musuh Islam yang besar, antara lain karena musuh nyoe banyak. Nyang keuji uroe nyoe bék lé tameudawa, bék lé tameubeukée. Tameuseutia-seutia aju keudeh, tameuteken-teken kontrak aju singoh uroe kiamat tapeutupat bak idéh. Jadi, bék le that pertanyaan nyoe, bék le that pertanyaan jih. Islam hari ini terjajah. Sekuler hari ini merajalela. Kehidupan geutanyoe uroe nyoe tak terjaga. Maka meunyo gadoh tameupeusalah-peusalah sabe-sabe, nyoe hana meujan geutanyoe merdeka jiwa teuh. Meunyo nanggroe oke lah merdeka bagi orang yang telah mengakui merdeka. Tapi bagi ureuëng nyang hana merdeka jiwa, sampai dengan kapan pun kamu tak tahu apa itu merdeka. Nyang geukheun merdeka, merdeka bak Iblih, merdeka bak nafsu, nyan nyang merdeka. Meunyo teukeudi tapeugah tanyoe merdeka, seumbahyang tan, puasa han, sapeue-sapeue tan. Merdeka bak donya, untuk bagaih trok lam nuraka, dak bék na biji. Nyang göt lé geutanyoe, tapeumerdeka jiwa ilée. Meunyo jiwa tanyoe ka merdeka, Allah Taala tak akan mengambil fitnah, memberi fitnah kepada orang yang telah merdeka jiwanya. Merdeka tanyoe bak Iblih, bék lé teupeungaruh. Maka sering-seringlah membaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bék neupeubinasa kamoe ngon gara-gara dosa kamoe. La tusallit, ya Allah, jangan biarkan kami dihinakan oleh para orang yang zalim, orang yang tak sayang kepada agamamu, karena kami ini punya dosa kepadamu. Ya Allah, bék di wilayah kamoe, bék dipaksa, bék dikuasai kamoe oleh dosa-dosa kamoe, sehingga neukirém keupada kamoe ureuëng nyang hana sayang keupada kamoe. Tanyoe nyang payah tameudoa. Keu soe tameudoa tanyoe? Keu droe teuh. Manyang tameulindong bak peue? Allah Taala leubeh neuteupeue. Sabab man la yakhafuka wa la yarhamna, kita tak tahu siapa orang itu. Kon nyan meunan, nah. Hai lagée haba tapeugah bunoe, takira jih sayang keu geutanyoe, dudoe ka dikhianat teuh. Phon jipeugah nyoe dudoe ka kon. Klik lé tanyoe. Tantang ka hayeu teukeudeh hana lé keuhidupan, ka meuninggai lom, ya Allah. Ha, meuninggai that. Teudeung lé ureuëng kiban peurasaan keu ho nyang paih meuninggai ju keudeh. Ka pike lé awak droe keu meuninggai nyan peue jak piknik lé bu. Peue ka pike meuninggai nyan talop lam kubu sama ngon tajak u batée liek tajulok-julok lincah. Kon nyan, bék ilée tapeugah na lé seutrek, meupayah teurungkeng dah. Tanyoe ureuëng beuet. Maka persiapkan beumeurdeka ideh, meurdeka inoe droe hana payah. Meunyoe teukeudi meurdeka geutanyoe teujajah iman teuh, keupeue mah? Bahagia geutanyoe bék jeuet keu pengkhianat. Orang yang mengkhianati Allah Taala telah memberi doktrin, memberi pernyataan yang nyata, keras sekeras-kerasnya. Kalau kamu melawanku, ma'isyatan dhankan hidupmu. Siapa yang melawanku, maka hidupmu selalu dalam keadaan tak pernah nyaman. Hana aman nyoe. Taduek di dayah hana teunang, meunyoe lam dayah hana teunang, pat di teumpat nyang aman lom. Oh, na biya teumpat nyang aman, pat? Di gampông. Meunyoe teukeudi aman di gampông, peue kaya keunan? Hai, kukira na inoe. Man trok keunoe kiban, nyang paih kuawa. Nyan bék hék that jak-jak woe, kueh uruek éh juba jalan. Nyan ka aman ilée sileubeh. Peue nyang aman, peue aman keu seunang ataupun aman keu susah. Uroe nyoe lé geutanyoe hana pernah tapeurbaiki. Nyang paleng carông tanyoe uroe nyoe menuding kesalahan orang lain. Nyang uroe nyoe gohlom na hana lé watée nyan untuk tameupeusalah-peusalah. Siapa pun teman-teman kita yang seiman seakidah, beda perjalanan dalam kehidupan, kalau seandainya bisa gabungkan untuk, kita gabungkan untuk keselamatan, dukung dan doakan. Mandum peureulée uroe nyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Bék tajak meudawa bak huköm kamoe teuntée. Bék lé geutanyoe tajak cok taloe nyang laén untuk tajak hue kapai nyang ka reuloh. Taloe gohlom teuntée kong dan gohlom ék tahue, gohlom teuntée. "Wa'tasimu bihablillah." Berpegang teguhlah kamu di atas jalan Allah. Makna jih peue? Peutimang agama uroe nyoe beuaman. Bék gadoh tameudawa meunoe, tameudawa meudeh, nyang han paih meunoe, nyang han paih meudeh. Hai, musoh tanyoe kon gob. Musoh droe teuh, droe teuh. Man jih gob salah. Kalau kamu telah merasa benar, maka benarkan orang itu. Ya kan? Tanyoe takheun keu gob kan, kok bangai gob ka. Nyan meunyoe droe ku ikheun na. Kubalek keu, meunyoe ka carông kah, meunyoe ka carông kah, ci peugadôh bangai lôn. Kah ka peugah carông that droe kan, ci peucarông lôn lagée kah. Ikah carông droe, ilôn carông droe ku. Saban geutanyoe na carông bacut-bacut sapo. Ikah carông klik, ilôn carông khém. Ikah carông woe gampông, ilôn carông duek i dayah. Ikah carông kitab, ilôn jeuet kubeuet Quran. Kan hana ureuëng hana keuleubihan apapun. Beurangkasoe teungku na keuleubihan geubri lé Allah. Nyang keuleubihan nyan han saban ngon ata nyang na bak gob. Wala tafarraqu, bék gadoh tameudawa. Pat kafé luwa nanggroe ipeugét peungkhianat. Mereka tak datang ke Aceh, mereka tak datang ke Indonesia, mereka tak menjajah kita dengan secara nyata, tetapi mereka menghancurkan kita dari dalam. Rot dalam. Kiban rot dalam, mereka ciptakan orang-orang yang menampung pikiran mereka. Nyang ka jeuet uroe nyoe, tanyoe geujak jok u dayah lima dan geujak thom. Pesantren yang sebenarnya adalah guha modern yang diciptakan oleh para leluhur. Untuk apa? Supaya kita dititipkan di sini, disembunyikan di sini. Bék dirumpok lé buya darat, meukarat donya akhirat. Buya darat hana jak preh lam krueng, kah ureuëng lam keudè kupi tugoe. Hah? Na kaedah, na kaedah dipeugah lé ureuëng nanggroe Syam, ulama nanggroe Syam. Buaya itu ada dua, ada buaya hakikat, ada buaya majazi. Siapa buaya yang hakiki? Dia tinggal di air, kadang-kadang di darat. Makanannya tidak dimasak. Nyang buya jih, nyang até ihah yue ateueh dahak. Buya. Tapi na buya geukheun deungon buaya majazi. Siapa yang buaya majazi? Para laki-laki yang mendustakan cinta. Nyan buaya darat. Dan kon kamoe mantong. Awak-awak droe keuh buya asi. Soe lé buya nyan? Teungoh-teungoh malam musöm-musöm buka. Jak bak teumpat nyang na wifi, "Assalamualaikum, ukhti." Nyan jih. Ukhti, hai. Ka teuceuek. Meuarti dan tateupeue ukhti. Selamat malam, akhi. Alah, hai tamu. Nyan buya. Buya, ya. Tanyoe kon buya, tapi manusia. Ci peuhi droe manusia bék jeuet keu pengkhianat. Cara menyelamatkan Islam dengan ilmu, bukan dengan terus berseteru. Tanyoe gadoh tameudawa program nyoe, program jéh, lheueh sapeue that. Kok jai program, keureuja that. Rapat pula bungong, thon nyang ka u likot. Mupot gohlom na. Asai lheueh rapat na rapat lom. Sabe-sabe taduek ngon pasukan gagal program. Pajan maju Islam nyoe? Nan tukon hana maju Islam karena dengki dan dendam. Dengki, dendam, bahkan pengkhianatan sudah sering terjadi dalam kehidupan. Kenapa? Karena kita tidak setuju dengan yang diturunkan oleh Allah, aturan Allah yang ada dalam Islam. Ci geutanyoe uroe nyoe tawoe lagée awai. Kiban woe lagée awai? Jadikan Islam sebagai solusi kehidupanmu. Itu ada pada Rasulillah. Nabi neupeuseulamat nanggroe, neupeuseulamat manusia, kon di donya tok. Sampai trok uroe kiamat, neujamin keuseulamatan lé Rasulullah. Trok bak tingkat geujak dong bak tutoe blang padang mahsyar. Untuk geujak tanyong lé Rasulullah supaya tepat sasaran. Karena Rasulullah juga hamba Allah, akan dipertanyakan lé malaikat. Bék silap geutanyoe, bék tapike hana soe teumanyong idéh. Kiban hana soe teumanyong, nang tang tutoe tanyoe peugah. Nyang phon-phon. Rasulullah gadang bak ulée tutoe, ci buka kitab Daqaiq keulai. Buka kitab Daqaiqul Akhbar, dan kitab Lalée, han jeuet na Arab neubuka Jawoe. Ci kalon, setelah kamu bangkit, setelah kamu dibangkitkan. Tanyoe ka trok keudéh uroe kiamat, ka seuleusai sidang geujok lé Allah. Ka lheueh tapeutupat ubena masalah, maka bék mita masalah, jai that tanggong jaweueb ngon Allah. Nyang gohlom tanyoe seuleusaikan. Nikmat Allah Taala nyang ka geujok nyan nikmat mandum nyang na bak tuboh tanyoe nikmat, hana nyang jeuet keu laknat. Keucuali geutanyoe tasalahkan fungsi, nyan barô jeuet keu peunyakét, nyan barô jeuet keu laknat, artinya jeuet keu musibah. Allah Taala geubri nafah, nafah nyan untuk diatur darah. Geuseutèl lé Allah Taala bak jantong. Berdenyut nadimu karena jantungmu bekerja. Yang mengaturkan itu siapa? Nafah, oksigen. Oksigen nyang na lam tuboh tanyoe. Até tamusu tanyoe, nafah. Modal pangkai musu beupaih nafah. Dan beuna pita suara. Meunyo hana hai teubiet suara. Tatarek nafah, até teubiet u luwa, ma. Tatarek nafah, watèe ka tagrak babah, ya. Inong si teubiet mandum. Ha? Jeuet keudroe, adoe, kaka. Lidah nyan si meugrak-grak, tapi nada jih berbeda, namanya berbeda. Itu nikmat. Geupeuna ata nyan lé Allah Taala geuyue paséh bacaan geutanyoe dalam Al-Quran. Perbanyakkan membaca Al-Quran dan mengingat, berzikir kepada Allah. Nabi na di dalam. Nyan ban trok teuphon kan, geutanyong lé Nabi. Nyan itanyong kon ka lheueh geusidang, geupeugah lam kitab. Ka lheueh tabeuet kitab nyan, ka lheueh geusidang, ci bayang-bayang ju lé, pat keuh pokok jih na inan. Pat tadepan tham tajak keulôn. Geujak preh lé Nabi bak ureueng tutoe gak tanyong. Ban trok geutanyong sabab nyang jak phon umat Nabi Muhammad. Keu masalah lewat, ta-eu ilée. Awai jak rahmat, awai treun bahagian yang telah dijanjikan. Geutanyong lé Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Tajaweueb, "Min ummatika ya Rasulullah." Lôn nyoe umat droe. Beres. Inoe Nabi dong, inoe Jibril, inoe Mikail, inoe Izrail. Lhèe droe malaikat, sidroe keu Rasulullah. Nyoe inoe bak tanyoe keudeh. Tanyoe dari sideh saja, tak ngeujak keunoe. Ka trok keunan, tanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kamu itu umat siapa? Umatmu ya Rasulullah. "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat kamu lam dunia? Na gata ibadat dalam dunia? Tajaweueb, "Na ya Rasulullah, ban lheueh geusidang di padang mahsyar. Lôn ka lheueh geutimang amai." Pakiban? Alhamdulillah. "Ataubata fid dunya?" Droe ka le that salah, le that dosa, ka lheueh ka taubat? Ka ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na kamoe salawat keu lôn dalam dunia? Na ya Rasulullah. Uroe malam kamoe meudalai, kamoe baca salawat yang ada dalam kitab Dalail Khairat yang dikarang oleh ulama-ulama kami daripada umatmu. Muhammad jaroe dua. Tajok jaroe tanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Geubantu beuék, kon geujak bantu intan, na gob-gob lom. Pakon meunan? Karena Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Hasanah nyang na bak Nabi Muhammad dapat memadamkan api neraka. Apa itu hasanah? Akhlaknya Rasulullah, tata bicaranya Rasulullah, bersikapnya Rasulullah, menghadapi segala masalah. Oh watèe na masa Rasulullah, maka Nabi neupeutreun lé Allah, "Inni bu'istu mu'alliman." Aku diturunkan untuk mengajar kalian tentang tata krama membela kehidupan yang selamat dunia dan akhirat daripada fitnahnya dunia, fitnah syaitan dan lain sebagainya. Nyang keunyan tugaih Nabi. Lôn mu'allim. Ureueng peurunoe ureueng droeneuh, bèk neulawan lôn. Karena lôn nyoe Rasul Allah. Meukiban cara ék jeuet tapatéh Rasul Allah? Ada akhlak pada Rasulullah. Soe ilèe nyang ék patéh Nabi Muhammad nyan? Nyang ék ikot Nabi Muhammad soe? Nyang ék teladankan Rasulullah sepanjang hidupnya siapa? Allah neupeugèt syarat. Meunyoe gohlom meurumpok syarat nyoe bèk kawoe. Apapun ceritanya. Hana seulamat teudeungoe kon ka le that ureueng nyang tulông geutanyoe. Walaupun na ureueng peugah meunoe, peugah meudeh, boh peue geupeugah meugeuteupeue that. Nabi payah geuteumanyong bak tutoe. Nyan bak ureueng duek, bak ulèe, bak ureueng jak-jak nyang keuneuk ék tutoe, geutanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Kiban cara dia bagah-bagah that. Na tutoe laén na putroe. Nyan hana tupai dayong, hana geutuléh lam kitab. Geuteumanyong. Meunyoe ka bèrèh, mumat jaroe. Keupeue mumat jaroe? Allah telah berjanji bak neuraka. Hai neuraka, kupeuingat droe keuh, nyang bèk kathôk Muhammad. Nyang bèk kacukéh Rasul lôn dan para nabi-nabi lôn. Dan aku haramkan kamu menyentuh umat Muhammad daripada hamba-Ku yang taat dia kepada-Ku, dia tahu siapa Muhammad adalah habibi-Ku. Man kiban cara, ya Allah? Meunyoe tatanyong tanyoe, soe teuma nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang nyoe umat Nabi Muhammad, tameudoa, tameudoa gurôh tanyoe, nyoe dia teungoh tameurunoe nyoe. Meurunoe.